Cześć, witam Was ponownie ze Sławikowa i właśnie pędzę na teren pałacu. Dzisiaj mamy tutaj zlot pojazdów zabytkowych i frekwencja, mimo tego, że zaraz lunie, jest bardzo wysoka. No i dopiero nagrywam intro, mimo że w zasadzie to już wybraliśmy zwycięzców tegorocznej edycji w kategorii samochód, motor, moplik, czyli motorower i traktor. No i ponieważ właśnie jest wielki wyścig, to dopiero mam teraz jak się z Wami przywitać. No i miejmy nadzieję, że wystarczy pogody na rozdanie nagród. Gadam do siebie między tysiącami ludzi, no może setkami, dziesiątkami. Trochę pogoda sprawia, że się ludzie wykruszają, ale jeszcze widzę, że troszeczkę na placu boju widzów zostało. Także teraz idziemy poznać zwycięzców, tak myślę.
no, oryginalności, po prostu oryginalności. I powiem tak, zaczniemy od uroczej bryki nagrody. Jest to Buick Super 50 SGL XN23. Prosimy pana Łukasza. Urocza bryka. Chyba nie ma. I ostatni pojazd by to był Mustang Mach 1, 71 rocznik SRC 2R, pan Łukasz. O, idzie pan Łukasz.